Алантӕ канд зӕххы ӕмӕ фосдарды куыст нӕ кодтой, фӕлӕ ма сын ахсджиаг уыдис куырды куыст дӕр. Ӕмӕ йӕм здӕхтой стыр хъусдард. Арӕзтой дзы алыгъуызон мигӕнӕнтӕ. Уый нӕм ӕрцыдис нӕ рагфыдӕлтӕ скъифтӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ алантӕ ацы хъуыддаг райстой, Кавказы нын цы фыдӕлтӕ цардысты, уыдонӕй. Фосдардмӕ зӕххы куыстӕй уӕлдай ма нӕ фыдӕлтӕ, ома алантӕ тынг бирӕ хъусдард дардтой, мӕ сын ахсджиаг уыди сӕ хӕдзарады куырды хъуыддаг, ома кузнечное дело. Кӕд мӕ зӕххы куыст ӕмӕ фосы куыст уыд сӕйраг, уӕд ӕртыккаг бынаты та нӕ бон у мӕ сӕвӕрӕм именно куырды куыстытӕ. Мӕ уый дӕр уыди тынг рагон. Ӕмӕ нӕм тынг рагон культурӕ уыди иуӕй ирайнаг фыдӕлтӕ ӕрцыдис скифтӕй, иннӕмӕй та Кавказӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ даже зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ, ома алантӕ, куырды хъуыддаг фылдӕр райстой ӕмӕ сӕм баззадис именно Кавказы ныфсы фыдӕлтӕ уыдонӕй. Хотя азов та зӕгъӕм, Кавказы фыдӕлтӕ тынг дард уыдысты. Археологты Баграт куыд сбӕлвырд кодта, афтӕмӕй Хъобаны культурӕ мӕ телекультурӕ ссызнӕмтӕ сарӕзтой, ома бронзӕйы дуджы культурӕ. Уый уыди фынддӕсӕм, нӕ ирайагъоммӕ фынддӕсӕм ӕнусӕй фӕндзӕм ӕнусы фылдӕр. Уыдон дӕр уыдысты ирайнаг, кӕнӕ та индоирайнаг адӕмтӕ. Ома скифтӕ мӕ сарматтӕ ӕввахс хӕстӕджытӕ мӕ хиуӕттӕ. Ӕмӕ уыдоны та сарӕзтой стыр бронзӕйы культурӕ, стыр зӕгъын уый тыххӕй ӕмӕ йӕ йӕ ӕгъгъӕдындзинадӕй, йӕ рӕсугъддзинадӕй, йӕ технологитӕй уже афтӕ бӕрзонд овал уыди, ӕмӕ чи зоны, абоны зӕрингуырдтӕ дӕр уыдонмӕ батӕхуды кӕнын сӕ райсын бирӕ уыдонӕй. Ӕмӕ хауд культура, конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фесӕфтис. Мӕ адарддӕр кодтой, уый фӕстӕ уже скифтӕ Кавказмӕ куы рцыдысты, уӕд хауд лӕвӕрдтой йӕ сӕрмӕттӕ мӕ алантӕн. Мӕ археологийы фарс зонӕм ноджыдӕр алантӕм куырдазы хъуыддаг кӕй уыди тынг бӕрзонд уавӕры. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мӕ ма канд бӕрзонд ӕмвӕзадыл нӕ уыди, фӕлӕ уже уыди специализаци дӕр. Ома иу фӕзынди сӕм зӕрингуырдтӕ, зӕрингуырд уыди, ома ювелиртӕ. Нывзогӕй куы зоӕм уырыссагау ювелиртӕ, ома сыгъзӕриныл чи куыста, ӕвзистыл чи куыста, мӕ рӕсугъд мигӕнӕнтӕ чи арӕзта. Уый уыдысты сылгоймаджы рӕсугъд мигӕнӕнтӕ дӕр, ома хъуссӕджытӕ, браслеттӕ, мӕндӕртӕ. Мӕ уыдон уыдысты рӕсугъд хӕсӕнгарз чи арӕзта, уыдон дӕр. Ома уже тынг дзӕбӕх мастертӕ чи специалисттӕ уыди, куырдта кӕстӕ арӕзтой кусӕгон мигӕнӕнтӕ, ома гутӕттӕ, сӕвджытӕ, къӕпитӕ, ламгонтӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма аланты рӕстӕджы тынг зын зӕгъӕн у мӕ ӕрмӕстдӕр уыдон кӕй кодтой хӕвсы куыст. Ӕвӕццӕгӕн сӕ хӕдзарады кодтой ӕндӕр куыстытӕ, кӕмдӕр цъус зӕххы куыст дӕр кодтой, фос дӕр дардтой, фӕлӕ ахӕм уже чи архайдта ӕрмӕст куырдазы хъуыддагыл, уыдонӕн уыди гӕнӕн уыди, уавӕр сын уыди, мӕ цӕмӕй арӕзтой, уыдон ивтаиккой кӕмдӕр зӕххы куысты продукттӕ, фосдарды продукттӕ. Уымӕ цъусгай-цъусгай алантӕм уже зын уыдис специализаци кӕй хонӕм, хӕдзарон куысты хӕри, ома иутӕ фылдӕр кодтой зӕххы куыст, сӕ зӕххы куыстӕй сӕ тыллӕг истой, сӕ бондимӕ ивтой уже кӕмдӕр хохбӕсты фосы фосдарды продукттыл мӕ ивтой, куырдта материал тарыстой, уымӕй дӕр. Уымӕ сӕ хъуыди уый. Уый хуы фӕхуын афтӕ натуральный обмен. Ӕмӕ уже зӕрингуырдтӕ кӕм уыди, обмен кӕм ссыди, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕй цъусгай-цъусгай кӕй фӕзынди алантӕм, мӕ сӕм кӕй уыди мидӕггагон базарад. Ма мидӕггагон базарадыл дзурын, уымӕн ӕмӕ кӕд ӕмӕ алантӕй нӕм не рхӕццӕ и, цы нӕхи хса, ома нӕхи хсатӕ нӕм нӕ баззади, уӕддӕр хӕссы обмен, хӕссы ивд цыди, натуральный. Уымӕ сӕрмӕ-сӕрмӕ ивтой. Уый зӕрингуырд у, рӕсугъд хъуссӕджытӕ сарӕзта, рӕсугъд мигӕнӕнтӕ сарӕзта ӕмӕ сӕ ивы зӕхх куыста йӕ хъӕуы хауи. Уӕлдайдӕр уый мидӕггагон товаробмен уыдис хохбӕстӕ ӕмӕ быдырбӕсты хсӕн. Мӕнӕ мырхӕдтӕй даже ӕссӕзӕм ӕнусион дӕр скодтон. Быдыр адӕм хӕхтӕм ластой хойраг, ластой дыргъ, ӕмӕ хӕхтӕй та ластой сыгъд къуымбил. Мӕ сӕ сар, мӕ сӕ кӕрӕдзийыл ивтой. Алантӕ тынг арӕхстысты дурӕй бӕстыхӕйттӕ амайынмӕ дӕр. Махмӕ абоны бонмӕ ӕрхӕццӕ сты бирӕ алыгъуызон мӕсгуытӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ, зӕппадзтӕ, кӕцытӕ арӕзт цыдысты ӕхсӕзӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Кувӕндӕттӕ та арӕзт цыдысты дӕсӕм ӕнусӕй. Алантӕ ма хорз арӕхстысты хъӕдырмӕгӕй алыгъуызон мигӕнӕнтӕ аразынмӕ, халамӕрзӕнтӕ, цӕвджытӕ, фӕрӕты хъӕдтӕ. Уыдон хъӕдӕй арӕзтой хӕдзарон мигӕнӕнтӕ дӕр, уидгуытӕ, сасиртӕ, хъӕдын къустӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Журӕг уымӕн ӕм кӕуди ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕ уже сӕ бон уыди мӕ арӕзтаиккой уӕды рӕстӕджы иннӕ бӕстӕты ӕмвӕзад мӕсгуытӕ, хӕдзӕрттӕ, зӕппадзтӕ. Бирӕ бынат ахсы Аланты хӕдзарады хъӕды куыст, ома хъӕды мигӕнӕнтӕ аразынӕй. Уыдон уыдысты куыд кусӕнгӕрзтӕ, зоныгътӕ, уӕрдӕттӕ, халамӕрзӕнтӕ, фӕрӕты хъӕдтӕ, сӕвджытӕ, афтӕ лыстӕг мигӕнӕнтӕ, ома уидгуытӕ ӕмӕ хъӕдын къустӕ, сыхырнатӕ, сасиртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Даже ӕрхӕццӕ нӕм ахӕм хъуыды ӕртындӕсӕм ӕнусӕй венгриаг монах Юлиан мӕ ӕмбӕлттӕ бахаудтой алантӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы, уже монголты рӕстӕг уыди, ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр Волгайы онг ацыдаиккой, сӕ фӕндагы онг, уый тыххӕй сын уавӕртӕ нал уыди, ӕмӕ иу цасдӕр рӕстӕджы баззадысты аланты зӕххыл. Мӕ сын цӕмӕй сырдаиккой, уый тыххӕй, дам, арӕзтам хъӕдын уидгуытӕ, ӕмӕ сӕ ивтой хойрагыл. Мӕсте даже сфӕнд кодтой сыппорудысты, ӕмӕ дам дыууӕйы них сӕхиӕттӕ дыууӕйы ауӕй кӕнӕм, цӕмӕй уымӕ уыдоны сӕрмӕ райсӕм, се фӕрӕзтӕ уымӕй адарддӕр кӕной иннӕ дыууӕ сӕ фӕндаг, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕндаг уыди Волгайы онг, цӕмӕй ныццыдаиккой ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтаиккой монголты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Чи стас монголтӕ, сӕмӕ сӕм Ӕмӕ, дам, уыцы дыууӕйӕн аланты хсӕн не сдзырдтой ӕлхӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ хӕсты дыууӕ моладзаны, венграг моладзаны нӕдӕр хуым кӕнынмӕ рӕхстысты, нӕдӕр тауынмӕ. Уымӕ ма сӕ аланты хӕдзарады та кусӕг къухтӕ хъуыди хуым кӕнынӕн, тауынӕн, уымӕ хъӕуон хӕдзарон куысты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уидгуытӕ разындзыдтой ӕмӕ хӕумӕ хӕудонӕй кодтой ӕмӕ сӕ ивтой хӕринагыл сӕхицӕн, хойрагыл. Мӕхи ӕуыл дзурӕг у, аланты хӕдзарады кӕй уыди алыгъуызон куыстытӕ дӕр, вот зӕххы куыст дӕр кодтой, мӕ йӕ къухтӕй чи рӕхсти, исты мигӕнӕн аразын, мӕ уый дӕр сӕм кӕй уыди кадджын. Алантӕ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы ӕндӕр хӕдзарадон куыстытӕ, ома мыд, мыд ӕмбырд кӕнын сӕм уыди кадджын, ын чи зоны, сӕм хӕдзарон мыд, мыд чыргъӕдтӕ бирӕ нӕ уыди, фӕлӕ хъӕддаг мыд ӕмбырд кодтой, ӕм арӕзтой мыдас, ӕмӕ уыцы мыдас дарддӕр пайда цыдис уже аланты аргъуанты. Ома уже дыууӕ хатты пайда кӕнын дӕр зыдтой. Кӕсаг ахсыны хъуыддаг сӕм рагӕй уыди алантӕм дӕр, ома аланты хӕдзарадыл куы дзурӕм, уӕд нӕ бон у мӕ зӕгъӕм, цӕмӕй кӕй уыди бирӕ фӕрсун. Мӕ аланты хӕдзарады куы дзурӕм, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, нӕй аппарӕн базарад куыстӕн дӕр. Алантӕн сӕ историон ӕмӕ сӕ географион равӕрд ӕфтауди Аланы бӕстӕн, ӕмӕ Алан сӕ Цӕгат Кавказы ссыдис бирӕ базарадон фӕндӕгтӕ. Мӕнӕ херын дӕр арӕх фӕзоныс телевизоры Великий шелковый путь. Уый уыди Китайӕ Ныгуылӕн Европӕмӕ цы фӕндаг ссыди, кӕсы ластой саудаджиртӕ, базаргӕнджытӕ бирӕ хӕзна, бирӕ цыллӕ, ӕмӕ фылдӕр ус фӕндагӕй иу стыр хай ссыди Цӕгат Кавказыл. Цӕгат Кавказӕй иу рахызти стӕй Абхазмӕ, ӕмӕ Абхазӕй та кӕм денджызыл ссыди дарддӕр Византимӕ, Чысыл Азимӕ. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алантӕ лӕджы пайда кодтой, ӕмӕ сӕм хӕусы фӕндаджы фӕрцы хаудта бирӕ алыбӕстаг товартӕ. Ӕмӕ Ерын зӕххы хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ зӕхх кӕм уымӕлдӕр у, хӕум куы йӕм бахом зӕххы мидӕг хъӕды мигӕнӕнтӕ кӕнӕ даже пысул, уыдон хуыздӕр баззайын байдайынц, сур зӕххы тагъддӕр ныппырх вӕййын байдайынц. Ӕмӕ алантӕй нӕм ӕрцыди цалдӕр ахӕм сырддзӕвӕны, уый та иу хуыйны Кабардино-Балкъарӕй Мокрая Балка, йӕ номыл дӕр йӕхи Мокрая Балка, ома уымӕлдӕр зӕхх уыди. Мӕ хӕум уӕлмӕрдтӕ скъахтой, мӕ джы разындис китайаг хъуымӕстӕ. Скӕсӕн Европӕйӕ нӕм цы хъуымӕстӕ цыди, ахӕмтӕ. Сылгоймаджы дарӕс у журӕг у мӕ алантӕ, алайнаг сылгоймӕгтӕн кӕй уыди, уӕлдай кӕй зӕгъын ӕй хъӕзныг сылгоймӕгтӕн, мӕгуыртӕ уал кӕм хаудта, кӕй сӕм уыдис рӕсугъд даритӕ, ома Китай ӕлласгӕ хъуымӕстӕ дӕр, Египет ӕлласгӕ хъуымӕстӕ дӕр, кӕй сӕм фӕзынди алыгъуызон рӕсугъд мигӕнӕнтӕ, авгы мигӕнӕнтӕ, хӕсӕнгӕрзтӕ алайнаг ӕлдӕрттӕм. Ома ӕддагон базарад дӕр уыди тынг рӕвс. Ӕддагон базарад сӕм рӕвс кӕуди уымӕ журӕг уымӕ аланты ингӕнты кӕй разыны ӕддагон бӕстон ӕхсатӕ дӕр. Уымӕ монетӕтӕ ӕддагон бӕстӕ ӕрбахаугӕ. Мидӕгӕй базарады уже ӕзагътон тынг нӕ пайда кодтой. Фӕлӕ ӕддагон бӕстӕтимӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы базарадон хъуыддӕгты ӕхсайӕ дӕр пайда кодтой. Се бӕстӕимӕ базарад ахастатӕ уыдон бӕстӕ ӕхсайӕ пайда кодтой. Ӕмӕ ма тынг ахсджиаг хауи у мӕ алайнаг базаргӕнджытӕ кӕй хӕццӕ кодтой алы бӕстӕтӕм, Китайӕ суанг Ныгуылӕн Европӕйы онг, ӕмӕ-иу арӕх уыцы базаргӕнджытӕ кӕй хӕст кодтой дипломатон функцитӕ дӕр. Уымӕ уыдон фӕрсы-иу аланты ӕлдӕрттӕ, аланты паддзӕхтӕ бастдзинӕдтӕ арӕзтой ӕндӕр бӕстӕтимӕ дӕр, ӕндӕр бӕстӕты паддзахадтимӕ дӕр. Ӕмӕ даже нӕм баззади фыст сырддзӕвӕнтӕ ӕртындӕсӕм ӕнусӕй алайнаг базаргӕнджытӕ, сӕудӕджертӕ кӕй хастой дипломатон фыстӕджытӕ кӕнӕ ныхӕстӕ афтӕ зӕгъдзыстӕм Египеты Египеты паддзӕхтӕ ӕмӕ аланты хсӕн. Ӕртындӕсӕм ӕнусы ӕхсӕм азты уже аланты паддзахад уже уӕззау уавӕры уыди, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказы быдырты уже монголтӕ уыдысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн алайнаг паддзӕхтӕ архайдтой, цӕмӕй гӕнӕн ӕвгӕ сыбӕстӕтимӕ сын уыдонимӕ бастдзинӕдтӕ саразой, цӕмӕй уыдон фӕрсы фервӕзой Золотая паддзахады сыхаг ӕфтӕзӕджы дӕлбар нӕ мӕ дӕлбар тынг нӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр уӕззау сыхагиуӕг кодтой семӕ. Мӕ уырдыг архайдтой, цӕмӕй базаргӕнджыты фӕрсы фервӕзой. Аланты зӕххыл ма археологтӕ сахуыр кодтой китайаг базаргӕнӕджы уӕлмӕрд дӕр. Уым ӕвӕццӕгӕн китайаг базаргӕнӕг Ноланты зӕххыл фӕрынчын и, амарди мӕ уым баныгӕдтой. Мӕ йемӕ ӕвӕццӕгӕн сымигӕнӕнтӕ уыди. Йӕ уыдон дӕр нимӕ баныгӕдтой. Сӕ кӕмӕд почтаг уӕрскӕм куыста, сӕ бӕстӕм ӕрвыстаиккой. Ӕмӕ дзы сдзырдтой даже йӕ фыстытӕ. Мӕнӕ йын куыд фӕнды, йӕ рӕсугъд арӕзта, кӕм сосай кодта, сос мӕм баззади, сос райста, хӕлдӕттӕ ӕрбаззадысты фестӕй. Мӕ журӕг у, базарадон ахастытӕ дӕр алантӕн кӕуди бирӕ бӕстӕтимӕ, мӕттаг бӕстӕтимӕ дӕр. Мӕ ашы базарадон ахастытӕ хӕуы ӕвдисӕн сты, ӕмӕ алантӕм кӕуыдис бӕрзонд культура. Ома канд духовон культура нӕ зоны, канд мудварон культура нӕ зоны, фӕлӕ именно Мигӕнӕнтӕ сӕм кӕуди бӕрзонд ӕмвӕзадыл, рӕсугъд ӕмвӕзадыл. Фарастӕм ӕнусы сомихаг поэт Шапур Багратуни афтӕ фыссы: Алантӕм, дам, ис тынг рӕсугъд хӕсӕнгӕрзтӕ, ӕмӕ, дам, сӕм ис тынг бирӕ зынаргъ дуртӕ, зынаргъ дуртӕ ӕмӕ рӕсугъд сылгоймаджы дзаумӕттӕ. Ома алайнаг сылгоймӕгтӕ сӕ бон уыди мӕ сӕхи рӕсугъд даритӕ рафӕлыстаиккой, сӕ бон уыди мӕ рӕсугъд дуртӕ, ома рӕсугъд хъуссӕджытӕ, фӕргуытӕ сӕм хауд мӕ сӕ бус кодтой сӕхи уымӕй. Эры хӕсӕнгорз аразыны тыххӕй ӕртӕ бонӕй ской скодтой, фӕлӕ ма ноджы зӕгъын фӕнды, алантӕ ӕнӕхъӕн дуне, уӕды дуне кӕй уыдысты зындгонд. 13 ӕнусы астӕуы алантӕ зӕххыл монголтӕм ацыди, мӕстыты фӕстӕ раздӕхти францаг фӕндаггон рубрук. Мӕ уый нысан кӕй фыссы, ома алантӕ нам кӕй уыдысты, диссаджы кольчужниктӕ. Ома кольчуга у хӕстон дарӕс, лӕгты хӕстон дарӕс кӕй арӕзтой тынг дзӕбӕх, ома конд кӕрдтӕ, хъаматӕ, цирчытӕ арӕзтой, фӕлӕ кольчугатӕ, ома сӕ буар дӕр-иу сӕмӕй хъахъхъӕдтой уый тыххӕй. Мӕ уый у дзурӕг у, ӕмӕ ӕддагон бӕстӕтӕ дӕр кӕй зыдтой аланты куыд тынг размӕцыд адӕмовтӕ. Хорз зӕххы куыст дӕр чи зоны, хорз фос дӕр чи дары, дзӕбӕх бӕхтӕ дӕр кӕмӕ уыди, дзӕбӕх хӕсӕнгарз дӕр кӕмӕ уыди, уый уӕды рӕстӕджы нымад уыди размӕцыд адӕмыл. Мӕ афтӕ размӕцыд адӕмыл нымад уыдысты астӕуккаг ӕнусты алантӕ мӕ уыцы размӕцыддзинад кӕдимӕ монголтӕм бакъуылымпы кодтой. Кӕд ӕмӕ Тимур 14 минуты фӕуды ныппырх кодта алантимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ культурӕ, сӕ бирӕ фесӕфти, сӕ хӕдзарадон культурӕ дӕр, сӕ духовон культурӕ дӕр бирӕ фесӕфти, уӕддӕр же тынг бирӕ ралӕвӕрдтой сӕ фӕдонтӕн, мӕнӕ махӕн ирон адӕмӕн, ӕмӕ куы ркӕсӕм, ирон адӕммӕ цы мигӕнӕнтӕ уыди, Уӕрӕсемӕ цалынмӕ баиу уӕдмӕ, уӕд чи уынӕм, тынг бирӕ кӕй бахъахъхъӕдтой, бавӕрдтой мӕ дарддӕр кодтой, алантӕм цы уыди хӕумӕй, сӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр, сӕ уӕлӕдарӕс дӕр, сӕ хойраг дӕр, фосдарды культурӕ дӕр иуылдӕр нӕм махмӕ ӕрхӕццӕ сты именно алантӕм цы уыди хӕуи.